karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ano itong masira mo na may sabaw? Lumi. Yan. Harabuan na. Kamuna sana. Manuel. Lastikon ta ka Manuel Tutanyes. Anong mga pasali moan? Ang pigapudan mo si Dia. Tapos papadaran pa kong retrato. Yaon si taba. Igwanin kinsing putahe pati salbahe. Kinsing putahe. Igwa pang mamam. Hans Retro Diner is the name. Yan. Managed by Manuel Manny Trillanes Tutanyes. Yan. Ay naga. 356 days. Christmas na. Sinasabi ko sa inyo. Nangangamoy na naman at nagpaparamdam na naman. Ay naga. Enero 4, Martes. Amang Diyos dapat enot sa gabos. 2022. Happy birthday po. Hop. Namamas ko po! Yan ang sinasabi ko. Tuloy ang ligaya. 356 days. Happy birthday sa mga nagba-birthday. Tingog kan banwaan. So, mag-apod. Ludan ko tulos 100. So, mag-apod. So, dae. Bala ka mo sa buhay nindo. Ege po. Marhay na aldaw. Diyan sa mga taga-Premier Distrito Kanalbay, naka-hook up na simulcast kita ngunyan dyan ano sa 106.9 WGB-FM ansa muya pong sister FM station kang DCGB sa FM band sa Tabaco. WGB po yan. Digdi sa Legazpi 97.1 an OK FM an sa muyang FM station. Sa Tabaco, WGB ano? Maray na agad yan sa mga taga-Tabaco City. Buda sa mga pagtaraning na lugares. Tiwi, Malinaw, Malilipot, Bakakay. Santo Domingo, maray na agad. Tabi isa sa Indo dyan. Ini po ang DCGB. Tingog kan Banwaan, Siringman, Marhay na Aldaw, Legazpi City, Sagkod Ligao City. Sa mga taga-sentro kan Legazpi, good morning. Albay District, Daraga. Maray na Aldaw, tabi sa Indo Gabo. Sa mga Saudan, dyan tabi sa mga Saudha. Sabi ni Congressman Diowi kan 2nd District tabi, magpreparar ang gobyerno, ipreparar ang health facilities. Buda sutawo naman ang kaipuhanan kooperasyon. Lalo na sa mga lugares na igwapo nin pag tiripon-tipon ang komunidad arog kan mga saod. Face mask and face shield kung mapupwede. Sumuya mag-face shield, better. Face mask, okay yan. Distancing, okay yan. Hugas kamot, okay yan. Buda so pagpara bawas-bawas kan pagluwas, mas okay man tabi yan. Tahilingon ni Dodjon ha, in a matter of weeks, from hundreds naging thousands, tulos sukaso kan COVID sa Pilipinas ha. Simana lang ang binilang ha. Simana, sarong simana, itong so pinagasabi kan Octa Research, so pinagasabi kan Octa Research, dahilan ini sa pre-Christmas preparations. Iyan na pag-itaas ng angkan mga numero kan COVID duman sa Kamanilaan.
tam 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 ke tumbang ke tepe tepe tam pam pam ke tumbang ke pin chikitan chikititan. Gari mapapasubo ako dyan. May nag-upload. Hello? Morning po. Good morning. Hello? Hello, good morning po. Yes, ma'am. Si Say tabi ini. Oh, nahiling mo na po to la. Gari mapapasubo ko sa load yun. Sige tabi, ano? Oh, nagapod. Sarap pa nagapod tabi. Dali mo na ta. Ayan, sige. Hello, good morning. Hello, good morning, Papa Pio. Hello, si Say tabi ini. Happy New Year. Likewise. Si Mayat Locinario. Mayat Rabuan. Lucinario kan? Locinario. Locinario. Taga sain si Mayat. Taga Uwas sain? po. Uwas. Uwas. Ugon mo an. Anong number mo ini? Smart ini? Iyo po. Di isurat ko sandali ta. Nag-upload ka. Ngunyan ay subulpin ko na wala. Dahil bali ikaw kani. Halaton mo so load bilang premyo ta marayan pamayo ko ngunyan. Tawan ta kang load na sanggatos. Gusto ko kutana sumagapon sudig di sa Legazpi ta survey area. Adi, kumusta sa New Year nindo dyan, tabi, madam? Okay po. Sige, halat-halaton mo sulod ha, ta pakonsuelo ko man sa nayan tabi ngunyan na Martes. Ano po? Okay po. Mabuhay! Happy New Year, tabi! Sige, ta nagpuputol-putol na naman sa tuyang mga telcos. Nako, dahil nakitanin. Padumanan ba yan? Sige, ang tropa, yaon po sa luwas, ready yan. Naghahanap kan mga istorya sa palibot. Tabi, si Pading Jim, kumparing Al, kumpadreng Jomar, si Ans, Buda si Luwens. Sa Manibela, Henry de Boy Mata. So, mga tabi ha, igwa kitang pangapudan mo una sa itong mga paraan tabay. Urog na so, nagpadarabaganin mga request duman sa regalo, wish ko regalo mo. So dahil patabi na kakaresibi kan sa indang mga regalo. So mga nagpadarara po ini ha, kan sa indang pagngaran, edad, address, cellphone number, tabi. Naglilibot an sa muyang pag-iriba sa Madam Chi na Antivula, buda sa Madam Muriel, kaiba si Boy sa mobile, pati si Ands. Naglilibot po yan. Ngunyan, medyo nadidifisilan sin data. So, ibang mga beneficiaries dyan, so itinaong number, piga-apudan, dahil nagre-reply, dahil sisimbag. Ngunyan, dahil ka muna kukua. Kung saan, sana po itong so dai pa nakaka-receive date naman sana ini ta kaito baga paano so pa sistema kan dai pang pandemic madali unta pigtitiripon ta digdi sa opisina sa istasyon one time na tarauhan gabos tapado ngunyan ta medyo igwang mga restriction ang gobyerno so sistema na pinag-device kan sa muya pong management is pigdadara na sana sa indong mga harong kaya lang so ibang pigara po dan dahil nagsisimbag yun. So it's a little bit of time consuming and kahirak man kaitong so akin na nag-expect kang regalo. Yan kaya pag may mag-upload po sa Indo, pakisimbag po tabi. Ta hahaputon man lang kamo sa inang eksaktong lugar o maghuhurong kamo narachi ng Tibula o kaya nara Madam Muriel, nara Angie. Sain po ini itatao. Sa kamong lugar sa barangay na ini. Yan. Tanganing makuanin do tulos, makuaso mga regalo ta. Kahirak man kaitong so makaakian na dai pa nakakako akan regalo. So nagpadarakan sa inang mga ngaran duman baga sa wish ko regalo mo. Yan. Adit naman sa na ini. Kaya so mga kontabi so mga dai pa nakaka-resibi. Yan. Pag may nagapod sa Indo, kindly acknowledge yung
call kung iganing kontabi sa Indo mag apod tanganing malocate ka mo tulos bada may tao na sa aki so regalo maog ba na sindang mareno maray na aga kumpadreng Noel na manalo diyan sa familia sa Indo. Happy New Year pading Noel na manalo tabi ha. Text na padi tawarang load. Merry Christmas in advance. Ha ha ha. Maniwala sa imo kumpadreng Noel na dai kang load. Ang dangog ko nga ni pading Noel pag may minatext sa imo na expired na ngaya ako, automatic pipadarahan mo ning mga load na 200, 300. Ano pading Noel? Yun na asihang ko. Iti-text ka sa nada, expired. Alam na, ipadarahan tulos ni pading Noel. Aray na gana, pading Noel na manalo. Si Sir Ato Lim, good morning man, tabi dyan sa Daraga, sa Petron, Top Gas, Gasul. Mga listeners niya to yan, mga loyal tabi mga Petron, Gasul, haluyo no naman po yan ha. Talagang pinagtatangkilikan sa tuwing mga kababayan. Siyempre dyan sa may Binitayan area sa may Tagas sa Marjan's Eatery yan, good morning tabi Marjan's Eatery, Happy New Year buda kay Eric na Rubio so sa tuyang barkada. Eric, mapasyar ako before this weekend dyan sa imong tiendahan sa imong computer shop Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Good morning diyan sa Indo. Mabuhay tabi. Salamat sa padagos man tiwala sinusuporta sa DCGB ha. Sige, ansa ko yung number sa technical control si June ang kaparter tangon yan. Ali sinaduman sa Hans Retro Diner. Daraga kay Manity. Manity, good morning. Pertihon dyan sa Ilawod kan Daraga. Sa likod kan Daraga Bakery. Hans Retro Diner. Perting mga pagkaon dyan. It's a nice place. Simple but elegant. Ang luto, siram na bakong tsamba. Sabi ni Kong Joey. Duman sa iyang pinag-feature na mga establishments baga sa 2nd District of Albay. Yan. Nganing perte. Dyan sa Hans Retro Diner. Sa newsroom, si News Manager Mardela. Sa padagos pong pagsubaybay kan mga istorya, national, buda international, siyempre sumada local News Manager Mardela, yan talagang malalao man. Walang lusot ang mga istorya na may natok, may sustansya tabi ha. Si Angel sa production, ang Samuya pong Anghel. Si Arven, buda si Richard, nagatarabang-tabang yan sa IT. Tabi? Diyan sa Samuyang Broadcast Worldwide Kadua kayan broadcast kan DCGB AM sa radyo, region-wide tabi yan. So pigabot kan sa muyang puwersa, maging sa luwas kan Bicol yan sa radyo sa AM band. Sa internet, worldwide po yan. Hanapon lang nido sa Facebook, DCGB News Online. Buda sa YouTube, DCGB Legazpi. Yan. Full digital broadcast yan, high definition Sige, sa mga taga-tabako, tabi, ang number ko man, tabi sa mga paradangog, 0961-759-0888 sa Smart. That's 0961-759-0888. Sa Globe, 0926-0156-020. Yan, ano po Yan, mga taga-tabako, good morning sa Indo. So mga tune in dyan sa FM band WGB 106.9. Sige. Yan lang kamo dakol kitang mga pag-ura-restorya na nakalinyada digdi po sa tingog ka na Banwaan before we have a break Basahon ta ini. Yan pa lang kay Chaleti and Louis Vibar. Yan sa Barangay 4, maray naaga sa Indo. Yan. Tio Henry na Guerrero, budo kay Chatit Guerrero. Good morning. Sabi naman ni 578, good morning. DCGB, Happy New Year. Igitabe, eto pa, one more. Present sa programa mo. Yan. Habang sakay dito sa Calixta to San Andres, tracking cargo para mag-atod ki pambahog feed sa Birak. Wow, na talaga
Yaong kamo sa ferry boat ni Gobernador Boboy. Sa truck sinda dyan nakaantabay dyan sa Cargo Bay. Yan talaga naman sa ferry boat. Sa truck Sisay po ang kairiban nindo dyan. Mga mahatod ning feeds sa Virac. Gunmuan. Habang nakasakay sa Calixta, pasisiring sa San Andres. Ingat ka mo dyan tabi, ining mga nasa tracking na nakasakay dyan sa ferryboat ni Gobernador Boboy Kua, Pagkatanduanes. May nakangaran na, ewan ko, yung sa Wisco regalo mo, Lexin Faith Ascutia. I don't know, i-verify tayo ni dyan sa office, kara Madam Muriel taud-taud kunigwa. Well, anyway, kung apudan po tabi ka mo, kasabay ka mo kayan. Ano? Yan. Sa mga taga-Banyag, marahay na aga tabi. Happy New Year daw. And listening from Zamora Memorial College. Happy birthday kay Kagawad Brad Harvey Bas from Brad Palitz Dumalaon. Nagbe-birthday pala ngunyan. Si Brad Harvey Bas, hali daw kay Brad Palitz Dumalaon dyan sa Zamora Memorial College. Sige siyan po. Duman sa chatbox man kan DCGB News Online, pwede ka mo magpaabot duman ng informasyones. Sa kuyang messenger account, hanapon lang ni Pio Fernandez tabi Sige. Sa barangay 43, Tamauyan, nakamonitor sinda dyan. Maray na aga tabi sa mga taga Tamauyan. Happy New Year sa Indo. Sige. We will be right back tabi. May mga hanap buhay dyan si John pagkatapos sa tuyang pag-uri-restorya. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. 'Cause I'm on GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Sa
Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat, Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin, sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kapatiran. Salamat Senator Migs sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Migsubiri po, tuloy-tuloy lang ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. This is a faded verse. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo. Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy giping katuto. Nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Tuloy ang swerte! Extended until January 31, 2022 ang San Miguel Beer Instant GCash Panalo Promo. Drink responsibly. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Imagine a career that helps others get well and be healthy. Imagine a career that makes you understand how medicines are developed. Imagine a career that makes you analyze bodily samples. Take part in the healthcare programs of University of Santo Tomas Legazpi, the premier school of health sciences. The BS Nursing program is level 2 re-accredited by Bacocoa. The BS Pharmacy program is the first in the region. BS Pharmacy and BS Medical Technology are assisted by UST Manila College of Pharmacy and Medical Technology. Benefit from the Tomasian education. We are with you in this journey of a valuable and rewarding work. Join the Legazpi Tomasian Healthcare Team. Choose UST Legazpi. Be a Legazpi Tomasian. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matigas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise.
Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahukbulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Agum, uto baga si Madi mo. Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tosino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Sigurado na ang success, ano pa ang hinihintay? Halina tayo mga Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas 9:32. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. This Christmas, give the gift of more energy for your loved ones with Enervon. More energy, mas happy. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Igwa kita nga babasahon na news release halin ni sa ABS-CBN News and sabi digdi the Philippines is now at high risk for COVID-19. The Department of Health said Monday amid the rise in virus cases. Yan tabi nakapalaman. Local transmission of the Omicron variant in the Philippines is assumed. The Department of Health said Monday as it announced that the country is now classified as high risk for COVID-19. Nagkapirasa na ining semana June kan ibinaba baga sa klasifikasyon kang Pilipinas sa low risk
before December. Ngunyan initaas bigla due to the rise of the Omicron variant. Na taod-taod pag istoryahan tayan, tamay report muna kita sa luwas. Nasa linya si Padingal. Padingal, marhay na aga, please go ahead na. Yes, maray na aga tabi, padi balik sa dating gawi. Ang ibang barangay, as in iba man na traffic violators, bako sana sa sentro, kundi magindigdi sa mga harayong barangay. Dahil yan sa nariparong pagkalmangon yan, kan traffic enforcers, lalo na ang task force Kalinigan asin kaayusan na dati-dati masyadong aktibo sa pagsisitakan mga traffic hazard o kaya nakakaulang sa traffic. Alagad na riparo na kan tumayalikod na Disyembre, lalo na pagkanikan Kapaskuhan sa good bagong taon. Grabe sa mga obstruction na nariparo sa palibot kan sentro kan Legazpi. Asin mo niya na pagkatapos na kan New Year, nariparong tinda pa sunuyan na sana ang sa indang pagpayula ang mga pagkakasang sa trapiko. Kung kaya sa ngunyan nariparo ang siring na sitwasyon sa palibot, asin nariparo man ang pagkalmakan mga enforcers sa Bizar kan o din halis sa DILG na dapat mantineron ang mga obstruction digdi sa palibot. Alagad ngunyan nariparo digdi sa syudad bagin sa ibang mga harayong barangay ang balik sa dating gawi ang nagkakapira. Aram mo, tama yan na ang gulukan istorya, kumpadring Al, na balik sa gawi ang tawo. Correct. It does not necessarily mean na permina sa nang ang task force Kalinigan ang satuyang kukulkugon because they are doing their job. With or without task force Kalinigan, kung ang tawo tatao magrespetar kan lay, day nakaipuhan pa ang task force Kalinigan. Correct. Common sense na bagay yan na kung ka nakakaulang sa traffic, ayuson mo. Tanganin na dahil ka makaapektar sa iba. Pero talagang mamundo man sabihin na, di ba? Iba man talagang pag-ugali kung bako masyado aktibo sa task force na nahiling ninda. Ayan, diretso man sa mga violasyon sa palibot. Roger, sige. Yan pa rin ang informasyon pa, dikti sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat Al sa istorya sa luwas. Aram nindo, may kon talaga. May punto man ang iba na naglalaog sa isip. We cannot control kung ano maglaog sa isip ng iba na tibaan ngayon na glaylo June sa para iksihir kan regulasyon sa Task Force Kalinigan, tibaan niya magbumirang kay Mayor Noel. Day taman maababasol ang isip kan iba na maglaogan sa sainda. An ibabaga pa lalo sa mga pilyo, sa mga intrigador. Ilingan na nga. Day na baga ngayon naghiro sa Task Force Kalinigan, tatibaan nga maapektaran sa kandidatura ni Mayor G. Rosalta. Ang paghuna paano kan iba dyan, ang paghiro na raanding Marbella, sugo kan alkalde. Bako yan tabi sugo kan alkalde. Sugo yan kan espiritu kan lay na ipigpapautob nationwide kan Department of Interior and Local Government. Yan tabi. Pero siguro maski puro paano talaga malay lumanta. Let's be frank about it. Igo ning maisip ning araw kan John. Siyempre, malay luta. You have to protect your boss, kumbaga, in a sense. Magparapandakop ka dyan, oras ka ng eleksyon. Di ba mabugtak sa alanganin si Mayor? Di ba mabugtak sa alanganin? Iyan, suday nakaka-comprehending maray kung anong trabaho na raandi. Pero kung nakaka-comprehend kang maray kung anong trabaho na raanding Marbella, masasabutan mo na with or without election, sisay man na nakatukaw dyan na alkalde sa City Hall, matrabaho sila because
ang birtud kan sa indang mission is under the directive kan DILG. Yan, tabi. Ngunyan, di man pwedeng ipagparaturo ta sa naman ng Task Force Kalinigan. I-aplikar ta sa pinagasabi. Ask what not the government can do for you. O kaya ask not what the government can do for you, but ask what you can do for the government. Ano? Yan. Kung anong maginibo mo sa gobyerno, isi mo nang bawal magparking dyan, day ka na magparking. Isi mo nang makaka-obstruct ka kan traffic dyan, day ka na magparada dyan kan sa imong motor, tricycle, four-wheel drive, truck, o kung ano pa man. With or without Task Force Kalinigan, kung kita po, tabi, tatao, magsunod sa lay, siring sa Japan, daing problema. O yan, baga nahihiling ta sa mga Facebook, ang impormasyon baga ngunyan worldwide is at our fingertips. Yao na sa satuyang muro. Nahihiling ta ang mga sitwasyon sa iba-ibang nasyon. Igo bagang nagpo-post nin mga retrato, pinag-share ko nga ito sa Sakuya man na account, kung anoan gawi kan komunidad sa Japan. Harayoon kitang mga Pinoy. Ano yun? Harayoon ako. So, yan tabi, disiplina lang ang kaipunta. Dahil man matagal si Sir Anding Marbella. Kahirap man ni Sir Anding Marbella. Sir Anding Marbella, in the deepest of the recesses of his heart, kaya rumakan sa iyang puso, gusto niyang maiksir ang lay. Kaya lang, dahil matagal, konsulo sana si Andy na magpara isip kan arog kaan, let the community cooperate. Ano? O yan, permi pang sasalbogan ki politika. Sasalbogan ka paki politika. Naku, sus Mario Joseph naman, no. Paano na tayo niyan, tayo mga Pinoy? So many excuses. Tanganing sa tuyang personal na conveniensya, even to the extent na kita nagbabalgar na kalay, habo tang makompromitir. Ano yun? Personal conveniences habo is set aside for the betterment and for us to observe kung ano ang espiritu kanlay. Yan, pera de los ubos ang ugali kan mga Pinoy. Kumparing Jim, marahay na aga, go ahead na. Yes, salamat Dabi Padi. Back to work na naman, hard work. Ang mga health personnel, team DRR mo, asin LGU sa kabilugan, digdi sa Banuan kan ginubatan, sa dating trabahong contact tracing, pag-abiso sa publiko, ibalik, giraray, mga pagsunod sa health safety protocols, dahilan sa dati siyam, after Christmas, after New Year, another one, sumada 10 na naman. Sabi pa an active case sa COVID, digdi sa Banuan kan ginubatan. Ini ang informasyon hali sa MDRR mo, Chief Digi, Ma'am Joy Maravillas, kung sa duwang barangay na naman, iguanin kahadit na natural, ang mga residentes, ang mga namamanuan kan ginubatan, ang San Francisco, asin barangay Ilawod. Darakula yan na lugares, kumpadring Jimano. Darakula. San Francisco and Ilawod. Nako. At ang Ilawod, arani sa sentro. May naroon mong siyam, plus 1, 10. Babae ini na taga San Francisco. Mo niyan contact tracing na naman. An ba gigibuon, isolation na naman o quarantine pa sa quarantine facility na. Ani ba nasa ospital. Nako, sus Mario Joseph. Nagluwas para mientras sa naman nagpahingalo ang virus, digdi sa ginubatan ngunyan, sa liwat na naman naglalataw. Kaya ingat giraray, digdi sa pararuluwas, asin tutubon, so health safety protocol. Roger, to that, sige. Okay, so yan tabi pa Purabir kita magpaharam, papaisikan pamilya ni Dino Liagas, kan Purok 5 Anislag Daraga, na ini gadana midbid ini tabi pa na parabulong
dyan sa Anislag sa Daraga. And pipaisi sa mga kapamilyas, kapartidaryos kay ni kamidbid na ini gadana sa kagurangan na ini tabi pa may dada and nakapatintingon niya ang sayang nakautad ang sayang bangkay sa indang residensya sa Purok 5 Anislag. Nagpapaisyan sayang malis po sa agom Asusina Liagas. Si Tata Dino, tabang Lolo Dino Liagas. Dino Liagas. Dino ang midbid siya sa pangalan na Dino Liagas. Para bulong dyan sa Anislag. Sa Anislag. Midbid doon ini tabi pa rin. Nakulon na nagkauruli ang kain eh. Kaya nakulon man ang mga kuwang kain eh. Nakakamidbid sa nasabing persona. Roger. Kapay sina sa nasukwan. So lubong kain eh. Basado digdi sa mga akay pamilya. Maguroron pa. Na nagpapaisi, nagpapasalamat. Sena Liagas. Roger. Yan tabi pa rin. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jim. We're calling. Baka available si Mayor Onghoko. Matabangan ta naman zinda ano tabi. Bungkaras naman so sa indang munisipyo. Sa dating sistema. So, hello Mayor. Good morning. Yes, si Pio po. Kan DCGB. We're on air po sa Tingog Kanbanuan. Thanks for taking my call tabi Mayor. Opo, yes po, Sir Pio. Opo, kakareport pa lang kaya ni kumpadreng Jimmy, so sa muyang corresponsal dyan sa 3rd District, yung ginubatan Mayor, double digit na naman daw sa COVID. And balik na kita duman sa bungkaras na naman kaso kwantas, contact tracing, gabos-gabos naman tabi Mayor. Ay, pero so far po, ang reported lang sa akin po, nung as of January 1, 7 pa lang naman po. 7 pa lang naman. Pero, sorry Opo. Pero masamang bungkaras nga rin po kasi January 1 may positive agad po, di ba? 7 Opo. sa isang pamilya. Kasi may nagbakasyon from Binyan, Laguna, yun po ang naging carrier. Yun. So, ano po, na-contain po sila sa isang compound. Kaya doon lang po nakaano yung kwan. Asymptomatic naman po yung mga ano natin doon, COVID positive. So, Okay. na-contain po sila sa isang compound. Pero kung double digit, wala pa po akong report na double digit. Yeah, the information was coming from MDRRMO tabi Madam Mayor Ann. So quoted ni Jim na nasalita. Okay. Baka may earlier, may advance ano po sila. Wala pa po sa akin ano ko lang po. I-check ko giraray tabi Sir Pio. Opo, balik bungkaras na naman sa trabaho daw Sabi kan MDRR mo dyan, contact tracing, sus naman sa talaga naman Grabe. What would be your appeal, Mayor Ann? Go ahead po. Okay, so yun nga po, yan, ang projection nga nila after Christmas season, kasi sa totoo lang po, nakabuelo rin yung mga tao. Kaya in-expect talaga po na magkakaroon na naman ng mga cases ngayon. Manila, alert level 3. So dito sa Bicol, most probably, mag-i-increase din ng natin, COVID positive. So yun nga, kahit nagpayag yung gobyerno, di ba, noong December, naging maluwag. Pero yun nga, dapat nagdoble ingat pa rin. So personally, ako po, rin ako sa mga dito sa amin na talagang kahit maluwag yung gobyerno, pero tayo pa rin ang mag-iingat sa sarili natin kasi tayo rin ang magsasakripisyo, di ba? Tayo rin ang magasapar sa whatever circumstance na mangyari dyan. Ganyan, dumami na naman ang COVID positive. Opo. Sa ginubatan na insofar as ginubatan LGU is concerned, dahil naman in mga quarantine dahil na ning mga ito bagang sumauli dyan basta fully vaccinated, magsunod lang kang protocol tabi Mayor? Yun po ang nanisbaga po natin yung checkpoint kasi yun nga po medyo nag-okay na yung natin kaso. Kaya alert level 2, so yung yung checkpoint baga po dyan sa boundary ng Kamsur Albay, inalis na baga po. Yan, opo. Sige tabi, Mayor. Thank you for the information and oras tabi. Okay, thank you po, Sir Pio. God bless and Happy New Year. Good morning po. Opo, good morning. Okay, mga tugang, si Mayor Onghoko ko kan ginubatan sa tuyang naapudan, manunungod sa sitwasyon na yan, duman sa pinaga-report ni kumpadreng Jim. And in relation with that, tabi
Ipadagos ko so pigobasa tang artikulong Bareta. So dispatso kan Bareta ano hali sa Department of Health. Andalit sa kuya lang na i-retrieve tabi ha. So istorya. So dispatso na hali mismo ini sa Department of Health ha. Yan. Ang sabi, so transmission kan Omicron variant is assumed. Pinag-asumir na, kumbaga, piga-antisipara na. Pinag-anunsiyar mismo ini kan Departamento de Salud and ang Pilipinas pigklasipikar na bilog na nasyon high risk again for COVID-19. Yan, magkakaigwanin na nationwide genome sequencing tanganing makonfirmar kung igwa kan mahiwasan ang lokal na transmission kan Omicron variant kan COVID-19. Sabi yan ni spokesperson Maria Rosario Vergere kan Department of Health. Sabi digdi, based on observation, sa ngayon, ang assumption natin na nandyan na siya sa community because we have seen the sudden increase in the number of cases. Yan tabi ha, naiintindahan na, very basic po yan. Kaya sabi nga ni Congressman Joey ha, na Salceda, may dispatchos man siya na ibinugtak, i-ready na ang mga medical facilities, including yung pagbuelta kan mga job orders, contract of services employees sa DOH, plus napapanahon, tama ini June na, napahayag ni Congressman Joey kan 2nd District, napapanahon, tawan nin special risk allowance man ang mga tanod, barangay health workers, buda sa mga opisyales. Ibaga, ta sa totoo lang, bago bagayan June maabot sa kamot kan mga health personnel kan munisipyo, siyudad o probinsya, ang laban sa barangay muna. So mga barangay health worker baga nagbibisita sarong, oy, ano ini? Sinda ang nasa printera. Pagkatapos diyan sa kapasan na ito turn over na duman sa horohalangkaw na level na iguan ng PPE, iguan ng face mask, iguan ng face shield, iguan ng alcohol, kompleto na sa kapasan na ito turn over diyan sa mga workers na kan siyudad o kan probinsya o kan munisipyo. Pero nainot nang na-expose sa clear and present danger sa mga barangay officials. Kaya ang sabi ni Congressman Joey, it's high time tawan inining special risk allowance taigwanin mga ipinaglaog dyan na budget for fiscal year 2022. Lalo na duman sa Bayanihan to Heal as One Act. Low na nga ningon yan. Igwa nga dyan mga budget, gamiton iyan bilang pagprotehir man sa satuyang mga workers, frontliners, tabi. Ang problema ka ini junta, o dyan nga ni sa BRTTH, may nakukuha kitang informasyon, dahi man nare-release su SRA, duman sa mga yaon mismo, nag-atindir kan COVID patient sa saindang COVID ward. Iyan ang sa tuyang nauulinigan dyan. I do not confirm the existence kan informasyon, pero igon nagbubutwa na araw kan informasyon. Sorry to say, pero pigapudan ko si Doc Eric, sige sa nang ring kan phone last week pa, to no avail. Yan, tabi. And sabi, parang may disallowance yata yung COA. Kapag sinabi bagad yun na disallowance, sukwarta kan gobyerno, day mo na i-channel kung saan ito intended na gamiton. Kaya pipabalik. Yan ang pigasabing disallowance. O paano yan? Diyan paano nagkakaigwan nagkakaletse-letse sa release kan special risk allowance na yan eh. Sisay man baya dyan ang gabos man talaga baga lalo naka-duty ka sa BRTH, gabos ang risk yaon. Gabos na sa risk.
But igwanin man iba-ibang level ning risk. Iba so piligrong pighampang ka naka-duty mismo sa COVID ward kaysa duman sa rayoon man na building yon. Yaw ka sa nangay sa araw kay ning lugar. Hindi ka man nagduduman sa may mga talagang kumpirmadong positive ding COVID. O, diyan ang nagkakaiba ang pinagasabing risk. So level of risk. Duman nagkakauruyaman yun, nag-iiriwal. Yan nga ni isa na bagang janitor yun na makuanin mga bedding sa kwarto ka naging positive. Direct ang risk baga nila yun. So naglilinig kan banyo, kan mga COVID ward. Direct ang risk nila. Now, i-compare mo duman sa naka-duty, duman sa nasa pintuan sa harayoon naman, iba ang risk na pinaghampang mo. Yan. Arog po ka ng sistema. Pero, ining supahayag ni Congressman Joey na pati sa mga tanod, buda sa mga health worker sa barangay, tawan ng SRA, napapanahon man po yan. Napapanahon man yan. Diyan baga sa barangay, sina nasa inutan eh. Sinda nagsusok yun. Bago pa mag-abot sa mga personnel kan munisipyo, buda kan siyudad, probinsya, barangay, hay nito, sinda ang nag-uugid kaan. Tabi, yan. Okay, so, so nag-apod tabi kasubago sa kuan, sa load ha, taod-taod, pag break niya to, bad mapaludang ko na. Happy birthday pala sa amig niya to, kay Teng na Brokesa. Yugun mo an. Kan PHO. Teng, happy birthday sa imo. Nag-birthday ka dangon yung Teng na Brokesa. Yugun mo an. Happy birthday tabi sa imo Teng ha na Brokesa. Tabi. And many more birthdays to come. Yan. Teng, barkada ta dyan sa PHO. Good morning and happy birthday po sa imo. Okay, sige. Saan ba yun yung... ito yung 5-7. Sige. Sabi ha, di happy birthday kay Teng. May nag-message sa atin. Ano ba yun, June? Happy birthday. Sabi ni June Napolis, happy birthday, Teng, na Brokesa. Yan, mga barkada ta. Gun mo padarang kang retrato ni June Napolis. Pertihon ang sibog kaibanan si Tabaksoy. Tolo ka na ninjil si Junior. Paibog-ibog pa. Sa Hans Retro Diner. Uni masiramon. Tunay. Kaibanan si nagduwa. Aday man pig iba. Akitan tulon man duwa. Ay man nga nag-indit sa to si Manuel. Yugun mo an. Di tabi Teng ha, happy birthday sa imo Teng. Salamat na maray Teng sa pag-akomodar kan mga barkada gabos kay Teng na Brokesa. Hilingon ta daw so sa tuyang DCGB News Online so mensahe duman. Dada ikuang ko so watching from Melbourne, Australia, si Madam Anita Armstrong. Good morning from the Philippines. Madam Anita Armstrong. Yan. Buda sisay pa ini. From Quezon City, si Jenny M. Yan. Jenny Mallorca. Si Honey Moonlight, good morning. Maraynaga po, Sir Pio. Ay tapos na ining sukuan. So, sarwis mo regalo ko. Igwang naghapot digdi sa tuya paano ha? Saan na ba yon? Good morning po, asko kung nasa list po, si Lexin Faith Ascutia. Umaasa po kasi yung bata po, kaya po nagtatanong ako if kasabay po or hindi. Nag-intra ka mo tabi? Ining number, kung nag-intra ka mo, igwa yan. Pero kung nagpadara ka mo tabi sa Rawis, hindi ko nigwa ngara na Lexin Faith Ascutia, Pag-asa Rawis. Yan. I-verify ta yan po ano. Sabi man digdi,
Sir Pio, ano daw po kung nakasabay sa wish ko, regalo mo si Raylia Milos Rosary. Sir Pio, ang disiplina dapat nagpupuon sa satuyang sa diri bako sa gobyerno. Tama po yan. Yan po tabi ha. Halaton na lang tabi ni Doso Apod tanganing masiguro ko niya po ha. Nag-text na siya. Ata, day tangani ko niyan. Sige tayo, kantaan, tabi ano. Schedule kan booster shot sa mga senior citizens sa barangay 8. Thanks. Day na tabi ano. Day na kamo maghalat kan schedule kan barangay. You can go to LC3. Atay guning mga booster shot dyan. Pag sa LC3, sa Convention Center, sa likod kan Pepperland Hotel, igo dyan, pasirig lang po ka mo duman. Ta ako mo daw, senior citizen tabi, o ni qualified na kami, lalo kung Sinovac, lampas na kamong 6 months, pwede na kamo ka na booster shot. Kaya lang kung sa mga senior citizens, dahil naman masyadong nakakahiro, dipisil na kayo po sa barangay talaga. Ano po. Well, anyway, kung kaya man po, pasiring ka mo sa LC3, igo man ipigpo-post baga si Mayor Noel na schedule kan mga vaccinations, including yung booster shots. Ano? Sige, dyan lang po ka mo. Mabulit ang programa. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masusustansyang pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan.
Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joe. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nag-apelar ang Commission on Human Rights o CHR sa gobyerno na dapat siguruhon na daing mababayular na diretsyong pantaw sa oras na higpitan ang hiro kan mga bakupang bakunado kontra COVID-19. Sigun kay CHR spokesperson Attorney Jackie Digia, na aram ninda ang pangangaipon na mapugulan tulos ang paglakop kan virus tanganing makabalik sa normal ang mga paghigpit sa indang ipapautob. Sa lado kan Philippine National Police o PNP, siniguro ni PNP Chief Police General Junardo Carlos na maygot nindang ipapautob ang maximum tolerance asin patas ang magiging tratamiento sa gabos. Enot na nga napagkasunduan kan Metro Manila Council na kaipuhan magtinir ng una sa harong ang mga bakupang bakunado kontra sa virus apera kung ini essential o talagang kinakaipuhan. Tinawanin doon ni Carlos na padagos sindang nagko-koordinar sa mga lokal na gobyerno sa implementasyon man kana health protocols siring man ang pagbabantay sa mga ibinugtak na quarantine facilities. Yan ang pangalas 10 na bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init, minus ang heat. With Downy, Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa
0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Mag-Downy Antibac. Antibac na antivirus pa! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, June. Yan. Okay. May pinagkod na kita. Sige. May prayers po. Palantabi katuyang pigbasa kasubagong pagngaran, pinagpa-check mi po tabi kay pinag-check ni Angel na mustasa, itong so tagarawis, itong so askutsya, di man po ito na qualify may mga nag-text daw kay ito na bako mang kompleto. So instruction is very very clear, kompletong pagngaran, kanaki, edad, address, and yung mga magurang, budaso kung saan sa barangay So day duman nakasabay sa lista, duman sa pinag recheck, so data, day po duman tabi itong askutya na ito, ha? Sige, diretso muna kita kan mga istorya. Diyan sa luwas, nasa linya si Pading Jomar. Pading Jomar, marhay na aldaw. Go ahead, tabi. Salamat, Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa ragdag na bareta, medyo magkakadiripisilan ngunyan ang mga rural health unit.
sa pagkukondusir kan pagbabakuna sa indang mga constituentes. Ini matapos na sa mga oras na inipaning piyo, so mga nurse na hali sa DOH sa irarong kan nurse deployment program na ipigpapadara sa kada lokal na gobyerno as in pig-assign sa lambang barangay kan kada lokal na gobyerno iyuan anas day pang trabaho ngunyan. Nasa pag-renew pa ang mga inikang kontrata kung kaya day man maobligar pang patabang ini sa pagbabakuna, sundo na daing kontratang napipirmahan asin nakakaputan. Dahil lang kayo ni nagkapirasa na sa mga RHU o Local Health Unit digdi sa Primary Distrito Canalbay ang nag-schedule kayo sa indang pagbabakuna. Ang naka-schedule mo niyan, iwan syudad kan Tabaco kung saan tulong barangay ang magiging vaccination site. Mantang sa Banwaan kan Bakakay, schedule man ngunyan sa tulong vaccination site o duwang vaccination site. Ang Bakakay Elementary Central School as in Kawayan National High School. Pag nagkakaigwatabi padigpiyo ng pagbabakuna ang kada lokal na gobyerno, ang mga NDP na na-assign sa saindang lugar, iyo ang nagtatarabang-tabang na minadagsa duman kung saan ang vaccination site para akudiran ang doktor sa pagbabakuna. Alagad ngunya na nasa pendyente pa ang kontrata kan mga ini. Solamente nga makakatabang kan mga doktor, iyo ang mga dati nang naka-assign sa sainda na mga midwife pa asin na maswerte kung may nurse sa saindang mga rural health unit. Yan. Yan, pati ang mga dagdag na barata, Jomar Bian, DZGB. Salamat kumpadre Jomar sa dagdag man na istorya hali diyan sa Premier Distrito kan Albay. Isihon ta pa ang bungkaras man kan report ni Ans Nagalero. Ans, good morning Ans. Please go ahead Ans. Good morning sa Pio, good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, dawa na nahampang sa grabing karipisilan ang mga LGU sa tao kan pandemyang COVID-19. Pigara rekonosir man giraringo niyan kan Department of Interior and Local Government o DLGB ko. Ang mga espersos kan kada lokal na ikutibo sagod na sa mga barangay level tangani na mga taman asin mapadagos ang mga programa sa indang mga lokalidad. Yan sinabi ni Regional Director Attorney Anthony Noida kung sa iyang ipinaliwanag na talagang nahiliminda kung paano umiro ngunyan ang mga lokal na ikutibo. Asin man ang mga barangay kapis sagod na mga opisalis kini sa level kan barangay dangan isa nang mapadagos ang pag-uswagan kada lokalidad kung kaya sinabi niya na sa paggalaw gining taon 2022 padagos man ang suportang itataon ninda sa pagkikirman lain-lain na programa asin man asistensya pinansyal kung kinakaipuhan. Siguro sa iya nakalinyada naman ngunyan ang mga programa nga paplano ka na DILGV call tangan na mas kusog pa na funksyon kan kada LGU sa tuyang kapalibutan. Inaangkap kan pahayag ni Regional Director Attorney Noida. 2021 has been a tough year for everyone, but we have proven time and again that we will be proactively responsive to the various calls to action, a mark of a truly resilient Bicolano. Despite the pandemic, we tried to deliver outstanding services to the people. What we have accomplished this year manifests not only our mandate as government employees, but our commitment in serving the Bicolanos. Siguro sa iya sa nangagad mo niyan kan day LGSin kan Bicol ay ITF bilang saan pamayo kay ni ipadagos man giraray ang pagpautob kan mga provisiones o kaya pagpautob ki mga instruction kan mga kay mga LGU sa mga residentes nila tangan na mamantenir ni ibabang kaso ng COVID-19 sa bilog na Kabikolan ngunyan na haros 2 taon ang nakalihis kana naglaog ang pandemyang COVID-19 sa tuyang nason. Sige. Dami sa PO ang informasyon with Boy Ans Galero, DCGB. Salamat man Ans sa istorya kasabay si Boy sa mobile. Yan, saro sa laman, saro sa mga laman kan pinahayag ni Director Anthony Noida, abogado kan DILG, Chief kan Interagency Task Force Bicol sa COVID-19 is
despite itong mga detractors sa gobyerno o kaya kan gobyerno, yaon po nagfunksionar ang gobyerno, nagfufunksyonar ang gobyerno. Napoprotehiran kasabay pati ang mga nagaparatino, nagapara guyod pa ibaba sa gobyerno. Yan. Saro yan sa mga logic na nakapalaman duman sa pahayag ni Director Anthony Noyda. Despite the pandemic na baga, nakatao ning serbisyo sa abot ning makakaya ang mga lokal na gobyerno. Iyan ang gustong sabihon ta kaidto. Ano? The institutions are there working in place despite kan level of sabi na nga ni pagkadisgusto kan mga detractors. Pero sinreparo kay ni mga detractors kan gobyerno, pati sinda protehido. Dahilan sa pag functionar na yan kan gobyerno, kan DOH, kan iba pang mga line agencies na iyuan truminabaho nin todo sagkod ngunyan para mas nakita o ni magdalagan ang ural daw niya to na pagkabuhay. The institutions are there working, but sad to say, igwanin talagang daing mo maintindihan just because of political belief, daing natutunawan, sagkod niya na matatapos ng termino kana sa Malacanang, daing nahihiling na tama sa padalagan kan gobyerno. I don't know kung iyo pa ng magiging attitude na naman kan nagkakapira sa satuya, kung iba na naman ang yaon din sa Malacanang. Yun ang iyo siguro ng stigma niya itong dapat na malampasan saro nga ni sa ini magayon mo na subaybayan. Siyempre kitang mga Bicolano, yaon ang pag-abibar. Ang pagmaot na manggana sila ni Bicolano. Question is, kung manggana daing problema, yaon ang suporta. Kung mapirdi, ano na naman ang attitude tatabi ng mga Bicolano? Yan. Pwede daw na maaplikar na itong pigaparasabita na dapat ngayaan politika sarong aldaw sana pagkatapos kan eleksyon lingawa na suportara na sunang gagana. Iaplikar daw yan yato na mga Bicolano kung mapirdi si Leni pagka-presidente. I doubt. Ngunyan nga ni, anom na taon, daing nahihiling na tama ang mga detractors. Diba? Daing nahihiling na tama. Because they cannot swallow na nagtutukaw dyan, bako subinoto ninda. No matter how logical ang pinagigibo, ka nakatukaw sa Malacanang. Diba? Yan po ang katotohanan. Kung manggana si Nana Leni, okay. Iyaon ang mga suporta. What if kung mapirdi, iyan ang magawintang subaybayan. Maaplikar daw sa mga Bicolano ang pinagsasabing dapat ang politika sarong aldaw sana. Kung sisayan manggana, suportaran ta. Gibuhon daw niya to yan na mga Bicolano. Igo baga ni nagsasabi man na, siyempre nga bubutuhan ta. So Bicolano ta, papadabaong kan ang Bicol. Natural ta Bicolano. Sabi man kaniba, kung naro nga ka ng frame of mind, nabubutuhan, nilika rehiyon, ngayak taga Norte kan Pilipinas, mabuto man taga Norte. Ang pig-iisip pala sa nangayon nindo, surihiyon nindo. Yan. Ako ngayon, pig-iisip ko, so para sa kagabsan, karihiyon ko o bako, an sa kuyang iboboto, para sa kagabsan ngayon kang bilog na Pilipinas, bako sa nasa Region 5, o bako sa nasa Region 1 duman, o bako sa nasa Mindanao. Kung may kandidatong taga Mindanao, susuportaran kang taga Mindanao. Taga Bicol, suportaran kang Bicol. Taga Norte, suportaran kang taga Norte. Arog kaan, natural na epekto, natural na kunya natural na kumbaga cycle. Pero sabi man kaniba, which is worth thinking. Magayon na points to ponder Magayon na point to ponder upon, Ano daw kung halion ang pagiging regionalistic? Hilingon ang klasifikasyon kan kandidato. Kung day man kapable, maski karihiyon nindo, natatay at stake mo, ang bilog na iipuput mo, iibubugtak mo sa alanganin, ang bilog na Pilipinas.
kundi man kaya kan kababayan, taga Norte, taga Mindanao, taga Bicol. Ari na ipapaorog mo. Nga ni, halimbawa, ang kababayan mo, bako kwalipikado magpadalagan kang Pilipinas. Iboboto mo daw. You will be putting at risk the entire Philippines. Yan. Kung igwaning halimbawa, mas kwalipikado na taga-ibang rehiyon, iboboto mo daw. Just because taga-rehiyon mo, maski bako kwalipikado, iboboto mo daw. Yan ang mga questions na dapat pagburo-balansihon. Nyato. Don't get me wrong. Don't get me wrong. Kundi on a wider scope, maski nga ni ibagaan simbahang Katolika, nagasabi, i-scrutinize ang mga kandidato. Iboto so kwalipikado, kapable sa paghuna nindo. And we should respect kung sisay ang pinagpili kan lambang butante. Yan, tabi. So, yun po yan. Kaya, ito sa pahayag ni Director Noida, despite the pandemic ngaya, iyaw ng gobyerno, naprubaran na kaya tang magtrabaho, dakulang bagay ngaya iyan. Kaya ipagpadagos ta ngaya, sabi ni Director Noida, kan DILG. Gitabi. Ay, so 578 so tagawas na paludan ko na tabi. Paki-text ko na receive mo na so load so nagapod sa Satuya. Tio Fernandez. Tingo. Happy birthday kay Teng na Broquesa, ha? Happy birthday kay Teng. Sa pangarang kang bilog na tropa, salamat kan sa ido paghinanyog asin amang Diyos ang magbantay tulos na masunod man po. News Manager Mardela. Ako po, si Tio Fernandez. Sa inyong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa inyong